Je suis prêt pour le combat, c'est le temps. Montez ton fil, garde le courage. Alors, impressionnant, non? Impressionnant. Je retire ce que j'ai dit. Quoi? Je retire ce que j'ai dit. Tu vas te faire pulvériser. Il de la vie, je rigole quoi. Est-ce que il y a des effets spéciaux dans ce qu'on a vu? Il y a des câbles, il y a des... Quand tu montes le mur, par exemple, comme ça. Moi, je le fais tous les jours, mais bon, c'est peut-être pas facile pour tout le monde. Non, je n'utilise pas les techniques, c'est mon capacité. Ah, tu peux monter 2 murs comme ça Ah oui. Et tu n'as jamais de doublure. Non, non, je n'utilise pas le doublure. Ouais. Bon, eh bien, écoutez... En fait, c'est le chose challenge que je voudrais faire réellement, donc... Eh ben, en tout cas, bravo, le film est impressionnant. T'as jamais eu de problème avec la... Parce que j'ai entendu dire qu'il y avait des mecs de temps en temps qui venaient un peu le chauffer et qui venaient l'emmerder. De deux choses l'une. Ou on se fait une démo Tony Jaa contre moi, Ouais. hein, ou à un moment donné on se bat contre des mecs. C'est vous qui voyez. Moi je dis c'est mieux ensemble, hein. T'as plus de chance. Attends, Tony Jaa, viens avec moi. Commande please. Ah, enlève le truc. Déjà, est-ce qu'on... Attends, enlève-le. Alors déjà, est-ce qu'on pourrait se faire un petit assouplissement? Un petit truc que tu pourrais faire, quelque chose que tu pourrais faire, je pourrais essayer de suivre. Vous savez danser? Oui. Hip-hop. Hip-hop? Oui. Voilà. Ouais, ça je peux le faire, hein. Alors là, je suis aussi... ouais. Ça n'importe qui peut le faire, hein. Ça n'importe qui peut le faire. Ah ouais, ça non. Ah ça non. Ah bah ça je pouvais plus le faire là. Ah ouais quand même. Ah oui quand même. Bon. Moi, j'ai hâte de voir ça. Je vais vous faire un truc plus dur, c'est au ralenti. Ouais. Ensuite, il faudra accélérer l'image, si possible. Bon, je peux vous le faire au ralenti. Voilà, ce qui est super dur, il peut vous le dire. Un dernier, parce qu'il faudrait que je me relève quand je suis comme ça, je crois. On dirait une tortue sur le dos. Hein? Ah ouais? Oh, mais... Bah je vais la refaire plus lentement alors. Ok. Écoutez. Maintenant que je vais faire les assouplissements, je suis saut. Faites entrer les ennemis de Tony Jaa. Entrez les gars. Voilà. Vous parlez français? Vous parlez français? Un petit peu? Message d'accueil en français. Je vais te maraver la gueule. Je vais t'exploser. Tu vas saigner du nez, tu vas pleurer ta mère, tu vas repartir sur un brancard. Voilà. Maintenant que c'est fait... Il y en a un, il me regarde en souriant, je sais pas si c'est parce qu'il dit toi je vais te mettre une claque ou si c'est parce que je vais faire rire. Est-ce que je peux me mettre en tenue? Je peux me transformer à la Bioman, je l'ai jamais fait. Attention, ça prend un peu d'espace. Hein. Transformation! C'est ridicule. C'est une pub pour les régimes de bananes ou quoi là? Je suis Bruce Coe de Picardie. Ça les fait pas rigoler du tout. Je pense qu'ils vont me casser la gueule. Ça te fait marrer, c'est pas bon signe. On dirait un coton-tige, putain. Et avec ça, je vous fais la vidange. Bon, Tony Jaa. Ils se sont moqués de moi. Surtout l'autre avec son chapeau, ils ont tous des chapeaux. Vas-y. Casse ta gueule. Vas-y, je te regarde. Je me planque. Allez. Oula, je vais peut-être te planquer un peu plus. Je te regarde quand même très méchamment. Vas-y, fais ton jogging. Oula. Oula. Oh. C'est-à-dire... Ah ouais. On m'avait dit qu'on déconnait là.
Alors là... Vas-y. Vas-y. Hein? Comment ça? Non, mais c'est-à-dire que moi, j'ai pas vu au dernier cours. J'étais malade. Bah si, t'as mis ton joli costume. Allez, on va finir le Tu sais travail. qui tu ressembles? Hein? Au mec de l'annuaire, tu sais? Je me ferais bien construire une piscine, moi, tiens. Je vous demande de faire un triomphe à Tony Jaa. Le 8 février, l'honneur du dragon. Merci à Philippe Lafay qui est avec nous, Marco Bianco de Fineco. Philippe Chevalier, pas Philippe Lafay. Merci. Merci Barbara, merci Jean-Pierre. Merci à tous, merci les gars. Désolé de vous avoir fait mal. Pardon, à bientôt. Merci à Michel Leb. Et bonne soirée Cécile. Je vous laisse. Et excusez-moi, monsieur. Je C'est vous laisse. l'inverse. Oui. C'est l'autre côté. Je vous laisse avec Natacha Saint-Pierre le temps qu'elle s'installe. C'était Tony Jaa qui était avec nous. À bientôt Tony, ciao. Je suis mort. Au revoir, ciao.